mul on olnud etappe, kus iga hetk on tülgastav lahingu väli, kes järgmisena ründamas kündes põldu kuuseemet olen külvand ja sülje pritsmetega üle küllastan vaikus jään vait ja haistan möödaniku hõngu ring aina kitsenem ning koomale tõmbub oota tüüb, vaata su ootan tõrgu oota nüüd, hakkad kaotama kõrgus pärast paradiisis viibimist asun põrgus seal ajutiselt siitult ringi jõlgun keas nõrkus süda täis enese põlgus ratsionaalsus lõksus emotsioonide võrgus ei kuule sisemist häält küla sees signaal katkendlik, ühendus häiritud viga starteris, kahe käi vittu tee mida sa teed, lõõtis küla ees erinevad argumendid, patta kokku miksin lõpproduktiks, sambohuismi segadus mõtteis mõlgub, keita nõlgu viljad tulalal, midagi ei võrsu mitest tagast vaban need, mis nippiga puistan haavadele soola, kuni enam ei kipita just selleks tuleb kukkuda läbi, et lähemalt tutvuda mis on mu vägi põngumine, laine põjad, laine harja leidmaks tasakaalu olekut põngumine, põngumine üles alla nii tuleb järjekordne kogemus põngumine, laine põjad, laine harja leidmaks tasakaalu olekut põngumine, põngumine üles alla nii tuleb järjekordne kogemus mis juhtus? Need kohad on suletud pole oodata tagasi tulekut keegi neid hooneid kaasajal ei taasava tühjad majad lammutati maatasa kirjad ning pildid ajust tuastatud rumalused ja patud lunastatud kavatsused lubadused jäid unaruse võnkumise amplitud sai uue ulatuse jamad ei jadad testisid närvikava paranoiad annul jälitamas tollest ajast säilinud armid nahal kuid ei häiri ega suuda valmistada taolist koost ja meele härmi kui varem next level, elus järgmine tase või klikus, asendun staasiga kaugustesse kadun tarvetu paanika mis saab siis, kui on päris raske it is what it is, kada beat the hustle kuidas on võimalik püsima jääda sihikindlus on ülimalt määra panen rõhku, et lõpude lõpudeks võitsin minetades kõhklused selleks tuli teatud etapid teha läbi teada saamaks seda, mis on mu vägi põngumine, laine põhjad, laine harja leidmaks tasakaalu olekut põngumine, põngumine üles alla nii tuleb järjekordne kogemus põngumine, laine põhjad, laine harja leidmaks tasakaalu olekut põngumine, põngumine üles alla nii tuleb järjekordne kogemus ma olen alati olnud ande suur austaja kuid mulle tundub, et loomingus on kriis, et looming ei saa toitu. Mitmed kunstilised tõekspidamised on vananenud ja meie loomingule võõrad. Ja millised on kriisi tundemärgid? Heitlikus, rabelemine, närvilisus töös. Suure humanisti Shakespeare'i sügavalt mõtestatud Otello asemel efektne joller.